Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей халӑх художникӗн икӗ хут Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗн Ревель Федоров ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Унта живописец, график тата монументалист ҫӗнӗ ӗмӗрте сӑрӑпа ҫырнӑ 100 ытла хайлавне тӑратнӑ. Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗн, ҫӗршыври паллӑ художникӑн юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ хайлавӗсемпе паллашма Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ӗҫтешӗсем, сумлӑ хӑнасем килнӗ. Ҫитес ҫул 90 ҫулне паллӑ тума хатӗрленекен ӳнерҫӗ нумай ӗҫлени, ҫӗнӗлле уҫӑлса пыни тӗлӗнтерет. Малтанхи тапхӑрсенче эпир ӑна хӑйне евӗрлӗ график пек, символ, метафора, ытарлӑх мелӗпе, портретпа пейзаж жанрӗсене пӗрлештерсе ӳкернӗ сӑнарӗсем урлӑ пӗлеттӗмӗр. Юлашки ҫулсенче унӑн ӗҫӗсем пӗр вӑхӑтрах тарӑн шухӑшлӑ та пуян туйӑмлӑ, вӗсенче ҫутҫанталӑкри мӗнпур тӗс хыпса илсе вӑй вылять. Уйрӑмах Раҫҫей культуринчи паллӑ ҫынсен сӑнарӗсем, историпе ҫыхӑннӑ сюжетсем кӑсӑклӑ. Революционсен живопиҫӗ ҫамрӑк каччӑнни пек. Вӑл питӗ ҫивӗч живопиҫӗ, питӗ таса. Вӑл хӑйӗн картинисенче питӗ йывӑр темӑсене илме теме те пултаратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн картининче вот кунта тӗп стена ҫинче Врубель сӑнарӗ куратпӑр эпир. Вӗт ҫав сӑнара уҫса кӑтартма питӗ йывӑр. Кун пек портрет пирӗн Раҫҫей ӳнерҫисенчен почти никам та ӳкермен. Патшалӑх историне уйрӑм ҫынсем тӑваҫҫӗ, терӗ культура министрӗ Константин Яковлев Ревель Федоровӑн хамӑрӑн ӳнерти тата Раҫҫей искусствинчи тӳпине пысӑка хурса. Саламлакансем ҫавӑн пекех вӑл тӑван ҫӗршыва уйрӑм юратупа юратнине палӑртса каларӗҫ. Ку вара пӗчӗкрен хывӑнакан туйӑм. Ача чухнехи ҫинчен калаҫса кайсан Вӑрмар районӗнчи ялта ҫуралса ӳснӗ Ревель Федорович вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче фронтран аманса таврӑннӑ пирвайхи вӗрентекенне аса илчӗ. Вӑл юратнӑ ӗҫлеме. Кӑрӑнташпа, краскӑпа, ыттисемпе те. Вот вӑл илсе килчӗ пире Шупашкара. И до сих пор юлатпӑр кунта Шупашкарта. Вӑл пӗлмен ним те. Просто-напросто илсе килнӗ. Кӑтартнӑ кӑҫта вӗренмелле. Пӗрремӗш учитель вӑл. Ревель Федоров 1964 ҫултан пуҫласа 2009 ҫулччен Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн ӳнерпе графика факультетӗнче пулас художниксене вӗрентнӗ. Искусство теорийӗпе историйӗн тата живопиҫ кафедрисене ертсе пынӑ. Юрий Виналев художник ун чухне ялтан ӳнер ӑсталӑхне вӗренме килнӗ каччӑ унпа шӑпах институтра паллашнӑ. Ун чухнех хӑйӗн искусствипе питӗ малти шайра новаторский теҫҫӗ кӑна вырӑсла каласан мелпе ӗҫлетчӗ вӑл. Вӑл ҫамрӑксем ун таврашӗ, ҫамрӑк студентсем ун таврашӗнче чӑмӑртанчӗҫ. Овчинников председательсен тухсассӑн вӑл союзӑн председателӗ темиҫе ҫул пулса, вуншар-вуншар ҫул пулса ӗҫлерӗ. Унӑн ӗҫӗ вот пӑхӑр-ха халь 90 ҫула ҫитнӗ пулсассӑн та мӗнле ҫамрӑклӑ, питӗ вӑйлӑ вӑл курать тӗнчене. Хӑйӗн йӑхӗнчи ватӑсене тата Никита Сверчков художника пурнӑҫри тата ӳнерти чи малтанхи вӗрентекенӗсем тесе шутлакан Ревель Федоров этемшӗн пӗлӳ тӗнчи вӗҫсӗр-хӗрсӗр иккенне пӗлсе ӳсӗм ҫулӗпе малалла та малалла ӑнтӑлакан ҫынсенчен пӗри. Тусӗсем ӑна хӑйне те нихҫан уҫса пӗтерейми уҫлӑхпа танлаштарчӗҫ. Ун пек художник хыҫҫӑн нумай ҫамрӑк утма тивӗҫ, утать те. Анчах ҫӗршер вӗренекенӗ хушшинче уншӑн чи лайӑххи пур. Манӑн вӗренекенем самый пысӑк вӗренме вӗренекене ман ывӑл Александр. Александр ашшӗпе тан Раҫҫейри аслӑ куравсене, пленэрсене хутшӑнать. Ултӑ ҫул аттепе пӗр мастерскойра ӗҫлесе пурӑнтӑмӑр. Ун пек телей пурин те пулмасть, тет республикӑн тава тивӗҫлӗ художникӗ. Тен, манӑн пултарулӑх та унӑн ӑсталӑхне витӗм кӳме пултарчӗ. Сӑмах май, Большая Волга паллӑ курава, вырӑнти пленэр юхӑмне йӗркелесе яракан та Ревель Федоров. Чӑваш художникӗсен союзӗн хисеплӗ председателӗ ертсе пырас ӗҫе пӑрахнӑ пулин те ыттисемшӗн шырав ӗҫӗнче чӑн-чӑн тӗслӗх. Халӑх шӑпи, этемлӗхӗн ӗмӗрхи хаклӑхӗсем, авалхи мифологипе чӗрӗлӳ тапхӑрӗ ӑна пӑлхантарма пӑрахмаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Янгалакова.